ស្ដីលោកអ្នកកំពុងស្ដាប់ការចាប់ផ្សាយឡើងវិញនៅកម្មវិធីកបិតមតិខ្មាំងអរុនសួស្ដីមិត្តសួរលោកអ្នកនាងកញ្ញាមានមានយេតាអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីកបិតមតិខ្មាំងជាទីគោរពនេះជានីតិកបិតមតិខ្មាំងសំជួនការស្វែងរកសុភមង្គល បាទការស្វែងរកសុភមង្គលថ្ងៃនេះនឹងអមនិយាយចូលទៅក្នុងរឿងសង្គមផងដែរពីព្រោះថាបើយើងនិយាយពីស្វែងរកសុភមង្គលនឹងយើងថាយើងស្វែងរកសេចក្តីសុខត្រូវហើយស្វែងរកសេចក្តីសុខហើយស្វែងរកសេចក្តីសុខនឹង ក្រៅតែអំពីធ្វើខ្លួនយើងឲ្យបានសុខកុំឲ្យមានដំណោះជាមួយនឹងគ្រួសារឬបើដំណោះហើយនឹងយើងត្រូវធ្វារបៀបម៉េចឯណាចឹងណាអានឹងគឺថាវាជាមធ្យោបាយមួយចឹងណាទៅតាមបរិយាកាសតាមសភាពការតាមស្ថានភាព របស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់អីចឹងអានឹងវារួមគ្នាអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែរឿងមួយទៀតដែលយើងបង្ហាញឲ្យឃើញនឹងថាឧទាហរណ៍ថាគ្រួសារមួយគាត់បានសុខណាស់ប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់អត់មានអង្គើអត់ អត់ទៅអង្គើអត់ទៅអង្រួនស្អីទេគឺថានៅខំផឹងខំផឹងសាងសុខណាក្នុងគ្រួសារខ្ញុំខំផឹងសាងសុខណាមិនយ៉ាងណាដល់ទៅគឺទៅរួនអីទេក៏ប៉ុន្តែស្រាប់តែមានកូនគាត់មួយនឹងឯងល្អណាស់ដែរហើយខំប្រឹងថែរក្សាកូននឹងឲ្យកូនគាត់ទៅរៀនកូននឹងទៅរៀនទៅស្អីចឹងទៅកូននឹងរៀននៅខ្ពស់ទៅខ្ពស់ទៅទៅកូននឹង វាទៅជាមាននីយការនយោបាយដល់ឡកូននឹងវាមាននីយការនយោបាយវាដូចថាវាដិតណាវាដិតនឹងគឺថានៅវាសកម្មវាឈឺឆ្អាលហើយវាមាត់វាហ៊ានមាត់ហ៊ានថាដោយតម្រេះវិជាដែលវាទៅរៀនមកបាននឹងវាហ៊ានមាត់ហ៊ានថាដល់វាហ៊ានមាត់ហ៊ានថា ពុកម្ដាយថាហ្វៃចេះដឹងអីរឿងគេចេះដឹងអីរឿងគេណែកុំសំហឿងអានឹងក៏គេហៅថាស្វែងរកសុភមង្គលដែរមិនថាចឹងឯងបាទប្អូនពុកម្ដាយសកាត់កូនថាកុំសំហឿងបានសេចក្តីថាអំពើរបស់កូននឹងហើយធ្វើនឹងសំហឿង តែសំហឿងទៅអត់បានសុខណែដល់គ្រួសារអត់មានសុភមង្គលច្បាស់លាស់អញ្ចឹងឯងបាទបងឃើញទេថាអញ្ចឹងឯណាអាកូនវាថាដល់អញ្ចឹងថាអាកូនវាខឹងវាខឹងថាម៉ែឪបុរាណឯបុរាណដូចជាអត់មានឃើញអត់មានស្អីទេអត់មានដឹងអត់មានដូចថាអត់មានឈឺស្អាលអីស្អីណែម៉ែឯរនៅ ម៉ែអីរនៅរនៅចង់មិនកើតរនៅអត់មានឈឺឆ្អាលអីសោះចង់មិនកើតម៉ែអូក៏ថាហឹហែងទៅទៅរៀនបានតិចតួចហើយចង់មកបដៅអញអញខំប្រឹងថែរក្សាណែឲ្យបានសុខសាន្តមកទល់ប៉ុណ្ណេះដល់ប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងហែងតែបានមានលុយមានកាក់ទៅរៀននឹងគឺដោយសារតែអញ ខំប្រឹងណែខំប្រឹងនឹងឥឡូវហែងមករួននឹងឲ្យអង្គើហើយហែងចង់មកបដៅអញទៀតហ៎ឃើញទេបងប្អូនទស្សនៈនឹងវាចេញមកអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្រៅក៏ហាយជួនកាលកូននឹងចេញពីផ្ទះទៅទៀតទៅបងប្អូន ដែលស្រឡាញ់សន្តិភាពបងប្អូនដែលស្រឡាញ់គ្រួសារសូមជ្រាបថាឪពុកម្ដាយដែលខំប្រឹងធ្វើនៅអំពើដើម្បីសុខសុវត្ថិភាព
đòi cửa xa nâng quạt trâu ai. Có bánh thế quạt trâu ban nộp nông lạc nạ rò bọc quạt thế. Quạt trâu ban nông lạc nạ rò bọc quạt nâng cư chọn dê thả. Để quạt trâu nâng bì bửu quạt vừa mơ khơi tập bánh năng. Có bánh thế đòi xa thế à trâu chân nâng ạ. Đói xa thì trâu chân nâng hơi để nâu khănông nè, nâu khănông rộp biếp nè, nâu khănông rộp biếp thoa rộp biếp dô bỏ dường nâng. À nâng hơi kê hào thá rốt nâu tam dạ thà cầm. Quạt xông xốc, quạt sang lọ, quạt phơ lọ ấy chân ngay. Rồi có bánh thế tam dạ thà cầm bỏ vốn. Hai đấy bánh chỉ thà tam dạ thà cầm. Bị bố quạt xông xốc xông lọ nâng ôi ruôi tạc luôn nâng ấy tại cửa xa quạt để thở ấy bàn xốc. Bàn xốc tạc cửa xa quạt chẳng mến có bân tay bà sân bà phlơm nâu chung bình phùm rồi bà quạt nâng vì chè tạ chè. Phlơm kè hào thà phlơm đòi ọt ngọp ngặt nâng vì chè tạ chè mó. Xua thà cửa xa nâng bàn xốc tế. Bạn sốc tự đo đầm nạ cả mùi. Có phần thế, phương nâng cung ta chè, một đo cửa xa nâng, hai cửa xa nâng có chập đầm. Rụt đo thiên chẳng đà, ớt bạn sốc chẳng đà. Dương mơ à nâng tâu oi vèn chẳng ngài chẳng bọc ôn bì bố. À nâng tam bật nó cứ chìa thò cảm phá rô bó thòm chết. Để ôm bàn dây hay dây tiết thả tam bật tâu. Nè thò bà bút. Nè thò cảm phá nâng cứ sróp. Sróp chấp bạc nà chìa mùi nâng thòm chết. Sróp chấp bạc nà chìa mùi nâng nè ôm hào thả. Rồi bọc sẽ để kết cho rồi bọc mù lửa thôn này dùng nâng cơ chế thò càng phò là bọc ôn sạp à nâng cứ sạp nha chứ bạc nà. Sạp dạng mạch sạp nó trang thạm. Bị phốp lô chết tạp rai bùa. Mà nữ dương chết tạp rai bùa cực khả nạ tạng ơ. Có bánh thái bờ dương rai bùa hà dương khám prân tụp khuôn tạp bánh nâng nâng dương thả bán sốc. Mình mèn chẳng thế, bì bố, đòi xa ta hết cáp xem, rồi bỏ bì phục lốt, rồi bỏ mà nước dương chẳng mua đứng tại mà đón, để chết ta ứng cơ, hết được chứ này hỏi, dương trâu ta ứng cơ, tâu tam xâm rộp, tâu tam mèn xâm rộp, ứng cơ, nâng đòi xa hết cáp, đòi xa ta hết khẳng krau nâng ẩn cơ chứ nế dương còn cơ đá có bánh thầy dương không phần tốt ở vì nó sẽ nghiêm có bánh thầy đòi xa thầy ẩn krau nâng việc ẩn cơ đá hết đi xa hết bánh thầy dương ớt ẩn cơ ớt bánh thầy dương trâu ẩn cơ rộ biệp nà nụ khung cả rời này nè ở bốc mà đai hay nâng côn chú lô khả nê ni ánh cát lăng cả cô cả đấy nâu sọc nè nâu sọc nè ôm sọc khơi cô xá chân nè môi chùm nôn có chú lô khả nê phải rương nâng nâu nông sọc thay có miên nâu sọc mai dương có miên chú lô khả nê phải rương nâng bảo bồn dương mơ mà phê tấu dương thà côn nâng viên xóm hưởng à tấu à côn nâng tấu riêng bàn tịnh tuốt viên xóm rương. Khi thà chẳng có trâu đá, bà bồn. Viên xong rương là mấy. Nếu không nông, sẽ cảm mà phép rồi bỏ côn, để tàu riêng, tàu trẻ, tàu đằng hãy, vì chìm một nước, vì mến thả đòi xa, để riêng nên đấy, có bản thân, thế vì đòi xa chẳng ai có bản thân, rương ở nâng, vì chẳng thể đốt chanh mọc ẩm pí, sẽ đá nộp bồn, ẩm pí thoa mà chết, rồi bác bọc côn nướng phong bảo bồn. Vì bác bọc côn lát cái tàu riêng đôi kia nó gặp anh ta kì ọt ngờ thế. Bọc côn lát nướng viên ngờ. Nướng viên chân lắm bảo bồn. Vì tàu đoàn nướng xăm khướng khúc khóng nó sẽ là tàu chuyển ngờ rồi mà. Hơi ảnh ngờ nướng mẹn bàn sự đầy thả sắp tè trâu thế. Có bánh ta ọt ngờ còn ngọt đà. Bạn ông cơ nâng mẹn bàn đầy thả sắp tại trâu tế hai ạ ạch cơ còn ngọt đà.
ត្រូវហើយបើប្អូនហេតុដូច្នេះតើយើងយកអាណាយើងយកអត់អង្គើអើបើអត់អង្គើនឹងឯងអានឹងតាមយថាកម្មហើយបើប្អូនហុយតើកាលណារស់នៅតាមយថាកម្មអានឹងយើងសោយសុខហើយនឹងសោយទុក្ខនឹងដោយសារតែហេតុការខាងក្រៅទាំងអស់គឺខ្លួនយើងនឹងអត់មានខំប្រឹងរៀបចំខ្លួនយើងនឹងអត់មានខំប្រឹងរៀបចំហេតុការនឹង ទេ มันเคยมันขนาดยืนรวกเนาตามยถากรรมนะอมเลือกเตียหามวยเนี่ยเท่าแก่จันมวยจำนวนเนาจำนวนเนี่ยตัวสวัสดิ์หกสับเนี่ยยืนหาวถ้าระบอบสังคมนิยมอะตัวสวัสดิ์หกสับการลงไอ้นั้นเนี่ยมนุษย์ เตอร์แต่แจงประเทศนั่งไอ้เกจือถ้าสกยืนนั่งดาวเต้าหรือลูนนะเนี่ยดักนอมเต้าดอยเนี่ยสำนักเอาโกนาสำนักเอานั่งเนี่ยเกยืนเนี่ยสกทอมมาดานั่งเกยเกจือถ้าสกยืนเต้าหรือลูนนะละหายนั่งเกริเรียนั่ง นู่นจีนึงตุกนึงแกอัดอังรวนเตะก็ปันแต่ปะปุ่ปันตามปิดปะปุ่ปันอย่างวันมวยจำนวนนึงปุ่กคอนโทรลสัมบานะเมียนปะปุ่ปันอย่างวันมวยจำนวนปุ่กคอนโทรลสัมบานะเจี๊ยบไปใส่นั่นคือปะปุ่เนี่ยช่วยนิยมปะปุ่เนี่ยแกหาแต่โปรเกรสซีฟนึงปะปุ่เจริญเรื่องนั่งไอ้ให้กลอยบอกไปคลายเต่าเจี๊ยบปะปุ่ก็มีนึงปะปุ่นึง ปุ๊กคอนโทรลคลังนะก็ปันแต่กาต่อสู้มาเตะเจงติดเจงตัวไอ้นาจังนึงไอ้เมียนต่อตามดำนาหนึ่งเต้าปะปุ่นึกปะปุ่ได้สักกำนู่นขนงนโยบายจำนายไอ้ปะปุ่เจนโรคซีมวยจำนวนได้กดอัดเฟอร์นโยบายเต้แต่กดก็เรือรูปัดแบดได้ โดยอมใหญ่ยังตาเนาะก็แต่งโมนึงโดยจะเด็กโลจังเด็กกับบันไดปอบปุ๊ปีกรมนึงไอ้เนี่ยสกามนะมาปุ๊บสกามนึงอมจังใหญ่ไปเรื่องโอเคปอบปุ๊จันจันได้โรคซีนึงไอ้จันจันได้โรคซีทมทมนึงไอ้เกมเมอร์เคยจะเพียบกาอัดชรุลเกจับดำโลเอโลเอไวโลไอวันเกปอบโมเลยปอบโมเลยหาย เกะกระรถเต้าฮ่องกงเต้าปะปุ่นมวยจำนวนเดารถเต้าฮ่องกงนึงเกบานหวยครวนเต้าตีมวยเกมีสมัติเพียบอาเต้าบานตีปีเกเคยสเพียบกาเกอัดเนาสเงียมสมแต่ซอกเต้เกเรรุเกเกอาอมจังเยธาเกเรรุเนดำนาระบอกเก เกรถยองรวยครวนแม้นก็ปันได้เกบานเรือรู้ชีวิตระบาดเกมันแม้นอังกุยสมแต่ซอกหายตามยะถากรรมโนเตเคยเนี้ยพวกนั้นเกสกามได้ก็ปันแต่ปู่ปู่ได้สกามคางนโยบายเมียนตัวใบยืนหาวถ้าปู่ปู่หนอเทียนอาเนี่ยเต้าข้อนึงก็ได้ อ่านหนังเธอไม่เบอร์ไปข้อก็ปันแต่เวียปราซาเจียงสมโตให้อมเดียจังนึงเหมือนแม่บานสิกใดท่าอมท่าเนี่ยปู่ปู่แม่ขามเต่าเต่ารวนเต่าเฟอจังอ้อยยืงเนี่ยหันหอยคลอยสายอมเองท่าอมเองท่าปราซาเจียงไหมอมจังในเย่ท่าจ้าปู่ปู่เก้าสปลายเพริโรยนกนงสกแม่เดลท่า สมแต่สอกหายท่าได้ท่าสมแต่สอกหายเนี่ยสอกปนังหายเนี่ยไอ้มองรวนตุกนึงอ่อยเนี่ยอ่อยเวียนเกิดเถอะไอ้ปะปุ่นนึกบานสอกเอ๋อัดบานสอกเอ๋อเคยเนี่ยบาปนมาดองเตี๋ยนะไม่ยังอมใจปีปะปุ่นได้มันดาลมวยเพริโรยเตจันจันรอกสีนึงกัด ทมคลันนโยบายระบอบดับบันนโยบายระบอบประเทศกัดทมคลันกัดดังกัดเกลครวดบากัด
tàu mục tàu lại mua tiền ra cờ tàu bà ra còn bàn sọc chậm nay bộ phụ để rơi rú chưa chả tàu nâng nội bài là bà bà tế đòi xa để quạt tàu riêng tàu sốt bàn dô bàn đăng bàn khởi cho tàu quạt khởi thà nội bài tàu tàu nghiện cho nghiện cho ấy bộ phụ nâng môi chậm nốt cái chặt tục thà đò thiền bộ phụ môi chậm nốt quạt tàu à tàu đá có bàn tay về tranh à nè plau đài nè về tranh nâng bộ phụ để khó, bộ phụ để khó nâng về tiền tàu chờ chiếm. Có bắn tay cao supply phía rồi bỏ phía chế chân để xong tài sốc. Cứ bỏ cố chốt về sân là bỏ luôn nâng anh ôi tàu nẹ đặng nòm chẳng mù. Bỏ cố chốt về sân là bỏ luôn nâng ôi tàu tam dạ thà cầm. Chẳng mong bị phố kê khơi anh thà. Ất thưa cả đấy. À, cái mến khơi nhá, cái khơi ta ban phần là ngay hãy cho bạn ấy tiệt nè cho nó nâng về miền à nâng hai cặp môi chồng nuốt về ăn miền khơi thả về ăn miền khơi thả sấy cả làm to để sọc có phần tay à bộ bộ để sạc cắm ở về tích phía rồi để bao một bài chỉ màn môi phía rồi bao một tê phỏ đấy bộ để sạc cắm nữa à bộ bộ để tàu để tàu Hồng Kông nữa về tận tí môi đấy nữa dừng do mà rót phía rồi về rồi xong ta mình khơi chứ có phần tay bộ bộ để sạc cắm nữa hay chỉ môi phía rồi ấy chẳng thế chập đầm nữa nè bộ bộ nâng ấy chỉ nhẹ để ở ruộng chậm này nhẹ tiệt tầng ó ắt ắt đằng khuôn thả miên sẽ ấy nâng cao là tháp ở phố quả miên khơi sẽ ấy đòn chẳng tớ ta quạt bàn sọc rồi thế đàn ông chọn vậy nâng ạ tìm phật tớ chẳng ở khía trâu bàn bọt bọt xâm lạp à mù là hẹt đàn bọt bọt xâm lạp nâng đàn ông chọn này dây thả ôi dương dùl ôi chứ bác thả tạm bất dương cát mau chùm nụ dương trâu sạc căm nâu nông sừng cung trâu sạc căm bởi dương ắt sạc căm thế đôi ôm về chăng bởi dương ắt sừng căm bởi dương ắt sạc căm thế ban thế thầy dương bọc cốt chuột với sna rồi bao dương chẳng mua nướng tàu ơi nè đã tay sát sát khó rửa trâu ở đằng đấy bà cô lo chăng mà hồi nâu nông plau bột sát sna thọ cam phỏ nó cứ chăng cứ thả chốt về sna rồi bao dương tiền mua nâng ấy về thất nó không cần đập đai rồi bao dương mình men thất mình men đâu không nông mình men chốt về sna rồi bao dương tiền mua nó về thất nó không cần đập đai rồi bao dương bờ sân bờ dương vô bị riêng nâng cứ dương nâng khai tâu chưa mình nữa để sạc cầm hơi sờ lanh chiết chui cực cù đo chiết hay bởi rốt xì miên ban hay dương chư chá al nè chui đo sài nâu bánh hà sẵn công chèn tình chui ế tàu tam thò mê ta cà rô na tam cà bò đá chá tam vay chém chém tặng ơ nâng cứ sắp tài chìa sắp tài chìa sẵn cam mà phiếp đè chặt chén chui sẵn công có phần tế khá nông ca chư chá al tàu nâng khá nông ca chư chá al tàu nâng ca vì vật rồi bỏ bởi tế nâng vì bẹo bọn tâu là nâng cái hào thả nô bài nâng mến bàn dịch đây thả cho tử dương tử cho chú mô thơ tầm nang ria dương tử cho chú mô thơ mẹ không thơ tì bạc xa không ấy nữa mẹ thả trăm bách thả toàn chân thế mến trăm bách thả toàn chân thế gặp anh đã ôm chân vậy thả chư chá al nâng chư chá al nâu khu nông sông cung rồi bỏ khuôn bì bà rô nếu không nông sống cung rồi bác mẹ dưỡng đôi chì bọn mình ông bàn bì nẹ sạp bọn mình ông bàn bì nẹ sạp bì Australia mà nâng cái bàn chùi chùn bọn mình ông nâng cái thàn nè radio VOA nâng bàn thua sạch tệ tệ tao khơi anh thà khmai nếu không nông sọc ảm rách nâng tàu bọt cho nó ta bay phía rồi đi. Bạn, nè, người ta khám ai nó sọc ảm rích,
tàu bọc chân nót tại bay phía rồi tê. Anh ông chưa bọc ổn. Ông chưa. Bị bố nè ông chụp nâng khám ai môi chùm nuôn để quát sạc cầm nạc nông nửa dô bài nè tiệm tôn nạc sọc khám ai anh đi chế anh ông cho ai nà về thâu thơn chế về thâu cho ai nà nâng ông khơi ông chụp anh chẳng hiện đôi chờn của xăm. Bạn ta bỏ phụ nẹ đàn chân cả đời. Còn anh mình chưa có bà lấy nấu sọc ảm rịch. Còn anh mình chưa có bà nấu sọc ảm rịch. Thà nè, trong dây thà, bê tàu bà chân nọt tới ấy, nâng còn mình nâng đăng ngay ná, còn mình xây là vô cho mà. Ông khơi anh khám ai chỉ trả nâng chân. Hồi anh nâng, ông hào thà bụt nhá. Thế xong tôi hỏi hào thà bụt nhá, bì phôn chá. Vì bố thà, khám ai đều sẽ cầm những rương này dô bái, ọt miên thế. Ọt đàl miên thế, bảo bồn tam bất ọt đàl miên thế. Nè, sẽ cầm những dô bái cứ bộ bà nhờ văn, môi chùm nuôn tút nâu khăn ông sọc khám ai cao bị đất, đều ôm bì bọt nìa mến thà, nè đều sẽ cầm, sẽ cầm đại kỳ hào thả nhạc đại ổng ruốn nữa nè nhạc đại ổng ruốn nữa và khai tôi chờ nhạc đại ổng ruốn nữa nè vì bố nhạc ai tiết thằng ổ nóng kê khám ai về miền phân át cầm nứt đại nè phân át cầm nứt bị đà mò nâng về nhé phân át nứt bị đà mò nâng trâu ban rồi biếp cực cồn nâng kê bằng kráp ôi nâu ôi nghiêm tam tại ca đất nôm rồi bò nè bà rì chìa bà này nè anh nâu ở nghiêm cùng chè đăng ta chè đăng nâng nè anh nè rương ở lâu ai anh nâng chẳng đòi xa anh chẳng tớ viết tùm lọc anh nâng anh dù tớ ban sạc cót sạc cân chẳng sạc cót anh nâng anh dù tớ thưa ơi riêng khám ai nâng chìa chở nâng cứ xông thầy sốc ớt nè ớt hiên bà chanh mật thế ớt hiên cất à mà ớt hiên cất tớ thiết nè mẹ thấm ớt chanh mật thế ớt hiên cất tớ thiết nè mà bồn đó là ớt hiên cất chẳng tớ nấu bê đài bộ bộ nạng ruôn tài bà mát nạng nâng anh kê chê nạng đất nôm tài tia ra ok nâu nô nô cô tàng mốt đạch đất nôm có vấn thế xe áp tạc đo đạc hỏi mô nâng cha là nà bạ đi vọt đồ bó communist nè khám ai kà hòm nâng anh nạng đất nôm tàn tích nâng anh viên ruôn hái viết chê nạng đất nôm tia ra bì bố nạng tầng o nâng cư thà bật xong tài sọc hay nâu xìm tầng o đòn chương tâu chăm tà kê hào tà hò tâu tâu hò chốc tà bà nâng khai tàu chuyên chẳng. Mà nữ. Át cho ruộm nâu khăn ông chốc với sản ra bọc luôn tỏ tới sao. Đòi hẹt này hai ban chìa. Thâu ban kì bọc chuyên bọc sạch đàm rồi hốt. Bộ bọc bọn khả mẹ nâng. Thâu ban kì bọc chuyên bọc sạch đàm rồi hốt. Hơi bà chô vinh. Chỗ đòi bắt thầy căm tâu nâng ca chư chắc rồi bọc luôn hỏi tê. Đôi chìa rương rồi bọc mẹ đè rốt màu nâu sọc rào hỏi nâng về miên cả ta pi giang đè bản đà lòi gọt chỗ nâng tí muối. Quất chư chắc tâu nâng ở vây đè bàn cát lao nâu sọc mẹ đè quất chư lòng cát hay quất bàn rốt vô bà vô bì sọc mẹ hay mô kì rô con ở sọc kì hay nâng đòn chân tâu quất về miên à nụ sao vì để chư chạp nâng đòi về miên à nâng hơi nè bọn đà lòi chất đòi bọc hoạt nâng anh rung chăm ta mê rung chăm mê bọn đà lòi chất đòi bọc hoạt nâng anh ta sẽ đắp ca khô sna đòi bọc kê sắp ca khô sna đòi bọc kê nè dì dì cho tốt quật chả lọt làm phliếm có chô lùi phliếm. Đang cao bì môn khám ai nâu sọc khám ai nâng cứ thà nâu sinh nghiêm chân xong tè sọc do hồi chạc luôn thế. Cả bản thế, đào tà bì nè rong tục luôn ai chẳng hãi nâng xếp tà đào bì quạt chô nâng quạt chô tan biệm chẳng bảo bôn giả cam nâng cứ giả cam chẳng. Nè lưu sô kì bó khô sá kì dây chè chói nâng cứ thà chô plè chô lưu chô lê nà chẳng bảo. À nâng khơi thà quạt nâng giả cam. Bản thế, à cả lấy để quạt rô nâu mèn tên nâng quạt ớt sạc cam đôi cũng cao bị mòn chân đào chân nâng ta sẽ ấy
dương thả quạt nâng anh chọc dọc nè chốt với xa rồi bọc luôn anh nâng dọc một cắt đòi luôn anh đè rửa tế ở đề bộ phụ nâng mình mến bàn dịch đây thả quạt chọc dọc chốt với xa rồi bọc luôn nâng dọc một chặt chạy nửa tế tế ông mến dễ nâng thả cùng ao chư chá áo tâu nâng rọc mái ông ọt dễ chẳng tế và bạn đã bỏ sân bờ nè anh chư chá áo tâu rọc mái hơi nè anh vô đăng hơi chư chá áo nâng rọc đời nè ai rô nâu miền Amrik, Canada, New Zealand, Australia, Barang, nè Sui xem xin lạ nông nông bởi tế đời nè anh bán tâu rô nâu hơi sở lành nâng trâu chư chá áo nâu khăn nông nó có nó không tức đây để nè ai rốt nâu nâng tớp kì hào thá quạt nâng chư chá áo bờ thả quạt nâu nít quạt bàn sọc hái quạt rùa hái quạt ớt nâng đâng kì bọc nọt ngài nà phóng có phần ta còn ta nè mọc nè anh kia lùi bì sọc mai mọc nè thơ bôn quạt sọ tâu nè chô bôn nè kì mong kia lùi khô sna rừng vô bái quật sro tâu chô là nâng ta à dọc đây quật nâu đè chì bạ rì giá ca chì bạ rì than đè bẹ bọn tâu nâng sọc tục rô bà quật mèn tè nâng quật ắt nà vô tàu tà sọc pra sân bà quật nà vô tàng sông kháng lô vô tàng sọc đè quật nâu nâng bàn tay thà chô ruôm sa cam ôi kì đăng ôi kì dô ôi kì lưu ấy nâng à nâng cứ quát chặt chanh nâu sốc để quát nâu nìa ti rồi bác quát đài chìa chôn phịa tích mùi rút để rô nô nô sốc ni nâng ấy ôi miên lịch mô bác xâm lên tàu phòng à trong nâng đài ôm khơi nè khóc nìa nâng ngày môn ôm chuộp nè mùi sầy tê vi bạc nâng à chẳng ai mua mua sai tê vi mua sai tê vi chia con khmer để cả nấu sọc ảm rịch ni thế đấy quạt ba chế miền thì nhà bát bọc quạt lò nó quạt bán thua cá nấu con ông nè là cứ UN Youth Representative to ECOSOC, okay, a global education motivator. Nè, rồi có thàn delegate xâm rạp International Youth for Human Rights. Và trong nâng ấy, khám môi phơ ca nâu khăn ông ca nâng ấy, đã chếp này môi rô bò ông ca sạp chế chết. Nó bế đề mất nó Australia nâng bàn ôi phép ôm ôi đăng ẩm bì đầm nà rồi bỏ niêng nâng ấy ôm tu rồi sạp tàu niêng nâng niêng dây khả mai bàn lọ của xăm niêng thảo ôn á đề lưu sô ôm telephone tàu chẳng nâng bì bố niêng cầm sọt khăn ná nó bế đề ประชุมประจำชั่นนำสันติบาลประจำชั่นนำอัมพีอายุวิจุนดำใบอายุวิจุนดำใบเสร็จมนุษย์เซมเซนดำใบในศักษาธิการระบบองค์การสหประชาชาติได้เกี่ยมเป็นประชุมในกรุ๊ปเกี่ยมเป็นประชุมกรุ๊ปสังเกตหนึ่งไอ้ดำใบเจอเรือดำน้ำเซมเซนหนึ่งไอ้กดหากด cầm sát khăn nát nông ca bà chung rồi chân nằm nâng anh quát tâu thả anh rư gọt thả miên khả mẹ mà nẹ bì nẹ đi ọt nè ọt miên nè nà kê chô rùm thế hay đàl nè ôm xua thả hồi chó nè khu mùi anh mạch mình hào mình bà cô bà cá hào rô kê gọt thả niêng thả nè niêng hào đá bàn ta kê ọt chạp ở rõm sđài ơi sàn sđài bạn niêng thà cái ắt chập ả rầm đào thà cái ắt chập ả rầm chẳng tấu ôm sập tấu ôm vô là anh đứng cứ chẳng mèn khmer dương chẳng bảo bồn ôm xong chìm riệp thà niêng ban nỉ dây mùi niêng ban nỉ dây mùi
mùi vẹt tiết thả ông mà toàn bàn thơ interview nhiều nữa vậy chẳng nè ní còn nè vậy tạm cả tầm nẹ tầm nòng tình tôi được ông bàn thơ đấy nè niêng bàn vậy mùi vẹt tiết thả nè kháng khăm hay dưỡng ớt đấy ớt ông mới ớt nói cái chỗ ru mới hay nè kháng Việt Nam kì organize kì chặt chanh chìa krom chìa ấy nà thông lọ bọ kì nà hay nè quật hà tiết thả chuông khá nô khăn ông cả rừng này bà thiên bắt xem xe nà môi khá nâng ấy kì bọ khăm hay chô tàu khăn ông chô chìa mê môi chìa thiêng chỉ mẹ chỉ thiêng mùi rồi bỏ Việt Nam từ tiết nấu nông nè nấu nông cà khá nữa đòi xá tại miến sẽ cầm mà chuẩn anh ông có ắt phải đà đôi ông về chẳng thà đôi ông bàn bằng hai mình chẳng thà bụi mà dướng ắt sẽ cầm tề rừng nâng có bản thân sẽ cảm thấy sống tôi hay sẽ cảm tâu nâng tâu nâng rương để vô vả hơi chú lúc nè vô vả hơi chú lúc nè để ông thơ lọc nè dây thà ông phở bạc cho rùm nâu khăn ông ca ông quý bị phía xa khăn nè ông bị rương chiết bị rương ấy nà nâu sọc rào nì ông gặp rào tàu nà nè bộ ông kàl bị đầm bông nà ông tàu ban mà đòn bì nâng tàu nâng cư thà tàu sạch đắp hơi tàu sạch đắp chung cá sạch đắp kì chê kì bỏ mát ấy nà trong tàu cư hát đôi chìa thua hát đôi chìa cần chốt oi à can bà chung nâng anh ban là ó tàu tam sầm lên nơi ca bà cốt bà ca chê có tô bà tích bà xa ấy nâng anh khlang khlang chẳng tâu hơi bình tâu cái ba lùi chỗ là cái ba lùi chỗ là nâng chìa là biếp kìa lùi mối hay chìa là biếp đàn ông mơ khơi nhớ tha tô xa nạ rà bọc mà nâng anh miên ca ông hào tha trang tệ tâu à trôn nè dùm nâng anh. Đôi khmer gà hòm tâu trôn nè dùm. Hồi à biệt khmer đã biệt nè ông dây thả trang tệ tâu à trôn nè dùm nâng. Cứ à trôn nè dùm nâng việc ca mốc ẩm pi ca đèl mình chạp à rầm. Bỏ cô dạ tha cam bỏ cô chốt với sna rồi bọc luôn nâng tâu kê tàng mùl có bánh tét đòi ta chốt nâng hết ca đèl à cọ hơi. Bạn thua bắt đầu cầm tàu vinh. Nếu bế đại dương ớt sẽ cầm sọ. Mình là vô lấy sọ. Sẽ màn thả sọc, kịch thả sọc, xong thả sọc á. Đó là chẳng tới dương ớt đang ấy sọ. Đó là ta bế dương đã bỏ bộ mà nương chẳng. Ta ca na chuốc nâng nè. Hết ca à cọt đà cát lang nâng khuôn hai nâng. Mình mến khai tàu chỉ nhạc sẽ cầm tê. Cứ cọn tê sạc. Căm khăn ông ca chơi tớp tàu nâng hạt cả. Khơi khó khăn nha đấy bà bồn. À nâng khó khăn nha nè. Nhạc đây sẽ căm nâng cứ khá. Kệ đâm chìa nếch nâu hạt cả. À vây ca lăng rồi biếp na bọt ở miên nâng ca lăng chè chè chè. Anh tí tụi dựng đâm chẳng hài chẳng tấu. Dương sẽ căm nâng khăn ông ca sầm ra chật. Xem xê nâng anh. Vì miên bọt ở miên cổ cổn. Có bấn tế nhạc đây. Bắt đầu cầm tàu nâng. Hẹt cả. Cứ chân ta ớt đăng ấy đi. Xong tố mình mên thả ớt đăng ấy. Tặng ớt đấy chẳng dễ thả. Cứ chân ta bắt đầu cầm tàu nâng. Chân ta bắt đầu cầm tàu nâng. Tàu nâng hẹt cả để cả làng hơi. Tớ chất ở biếp nà. Nâng luôn có lao mốc của vệnh. Rứa có lao mốc chắc nâu ở vậy. Để luôn chẳng bàn. Cứt thả. Bà xa lạc nông chẳng thầm ổng. À nâng ổ tí ho nâu khăn ông bà tê Philippines đàl ông tập tình dây mê nhân ánh. Bàn hai nâng tập dây mê nhân cư đòi xa thả. Bộ Philippines chỉ tràn đàl
để cầu lang hay bắt nạt ơi lục để thiên nhiên thập đại để thừa thế nâng anh cứ chế bộ bộ để đau cả hai tàu nâng ẩm bơ ở cất thì chân cường nhiên xem cái đau cả hai tàu nâng rập biệp mình riệp rồi nó bật đề na chứ nó quật khổ lắm quật cái đau cả hai nhưng quật ở đằng ấy quật khơi đà ra nè để dễ bị rương sầm lấp mà sầm lấp ở cất chân chẳng thấu chết mà quật đấy quật lang bỏ plet quật quan tro chẳng bắt chẳng mau tàu cái đấy anh ứng kê mến hào thả nè để dọc chất tục đã nâng đi vô bài đó bà sọc bà luôn nữa tế mến tế cứ chia nè để ọt sạc cam tế có bánh tế quạt lột lang đầu bê để quạt quạt lột bạc tế cam lang đầu bê để quạt tư chất cái đau cả hai nâng ở vầy mùi sọc ảm rịch ní sạc thay ní ກະປົງຈູບອະຫັດການນັ້ນໄດ້ບາບອົນໃຫ້ອົມສົມຈໍາລຽບຖ້າໂນເປດແດຍຍົງກ້ອນແຕ່ຕອບຕໍ່ໂຕນັ້ນປະຕິກຳນັ້ນຄືຕອບຕໍ່ឆ្លើយຕອບໂຕນັ້ນគេຫາວ reaction ປະຕິກຳໂຕນັ້ນແລະອົມຍະເລືອກອະທິຫາມໃຫ້ນັ້ນຄືດາໂດຍໂນສອດອາເມຣິກນັ້ນຄືປະຕິກຳໃຫ້ບາບອົນ គឺប្រតិកម្មទៅនឹងការធុញថប់ការខុសការខុសឆ្គងការទាស់ចិត្តជាច្រើននៅដំណើរអូសទាញរបស់នយោបាយពពួកអូបាម៉ាដែលជានយោបាយឆ្វេងនិយមនឹងដែលសុទ្ធតែនឹងធ្វើឲ្យប្រទេសឲ្យសង្គមនឹងអណ្ដាធាននៅអំបានយាយមកជាច្រើនកលៈមកហើយនឹងបើសិនជាបងប្អូន មួយចំនួនមួយចំនួនមួយភាគ3មួយភាគ3ឬក៏ដល់4ភាក4ភាក10នឹងឯងគាត់មិនចង់និយាយនឹងទេគាត់ថាគាត់អូសអនឹងតិចគាត់ពួកនឹងគឺជាពពួកដែលប្រតិកម្មទៅនឹងពួកដែលមាន កាកដៅក្រហាយមានការទើសចិត្តក្រហាយទៅនឹងហេតុការដែលកើតឡើងវាខុសទៅឆ្ងាយពេកហើយអត់ណាធ្វើអីធ្វើអីមិនកើតអីនឹងដល់ចឹងទៅបានគាត់ប្រតិកម្មទៅជ្រើសរើសយកតែប៉ះនឹងឯងលេខ17ដល់17ដែរ50ដែរអ៊ំជឿថាបើសិនជាមានដល់50ដល់ប៉ុណ្ណឹងប្រហែលជាអ៊ំក៏មិនជ្រើសរើសគាត់នឹងណាក៏អ៊ំក៏ជ្រើសរើសអត់ជ្រើសរើសគាត់នឹងទៅអាលេខចុងក្រោយនោះទៅដល់50 70នោះដោយសារតែមានតែ17នាក់បានជាគេហៅគាត់ថាអ្នកជ្រើស
Rịa xa ca dọc chất tục đạn chư cha al tàu nâng sông cung để khuôn rổ nâu nâng ấy ôi mẹn tên. Bóng ôn khmer để nâu sọc ảm rịch nâng, bờ sân chiến nâu tà thua mê diệt chấn, miền tạ bay phía rồi tàu bọt chân ọt ôi tế. Dương chỉ chân phiện tịnh môi chân mến có bàn ta, nẹ dô bài sọc ảm rịch nâng cứ tha nâng ắt ôi nâng đôi thả mình sâu rộp tế krom nè ai nâng. Bị bước rộng này ai nâng sẽ lắc chân nót về miền tích mối về át miền thơ với ai nè thông đông tê. Bà sân bà sẽ lắc chân nót này ai chẳng hối khmer nó sẽ ảm rách miền tích ná bà bồn nè khlang khla của xóm đá chìa chân phiêng luôn nè tì bì ấy kèo ông bì dùn. Tuy tờ bình dùn miền lẹ khả nạ miền krom miền ai khlang khla nâu khnông ong ca sạp chìa đây nà đòn chân tâu. Cái tiêm tiêm kia sông ni sông nu ai ná bàn chào ná.
thế men khmer nâng ọt thua tăng ọt thế xong mà phải tốt bọn ôn khmer để bàn thua nâng ôm men như dây men mưa rùm lông đấy các bạn ta ôm đai nô trọng thà kê sạc xa tao khơi thà miên tạ bay phía rồi nâng ôm chưa phóng hay ôm đai phóng thà dương ọt miên thua bụi dương ọt miên thua khuôn dương ỏi tâu chưa bộ bụi đè lịch lô vì ọt chăng, vì ọt đầy thô. Vì tôi tập lưu chạy bây á, bạn lốt tầm ơn. À, nâng ôm sáng sai thẳng chăng, bạn nít chân nít tì kỳ bật mệt tế khám án. Nì dây nâng, đôi chân nì dây rương bọc nó đấy, kỳ bật đầy tạm bật nâng cư, nì dây ôm bì rương, chỉ tu tâu mà nữ nâng anh cho ta chư chá đợp dương chạp chục về sân nà, rồi bỏ dương nâng anh bàn bà xa làng. Xong ôi sọc hái sợ bài phong bạc. Lúc nãy cô cũng sẽ đọc cả chạp sai làm mình, nấu cám vị thi cập bật mình tới không ăn.